بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وبعد، хириял диналъул вацал, нижеца рагьана цӀияб канал, Аллагьасул тавфикъалдалъун, квербакъиялдалъун, лъа цӀарги буго КНК, Кавказский национальный канал. Гьеб рагьиялдалъун нижер мурадги буго нилъер ислам дин бичӀчӀизабизе, нилъер диналъул вацазда, миллатцоязда, магӀарулазда, рахьдал мацӀалдалъун, хасго батӀаго кӀудияб поколение, нилъер умумузул поколение, умумузул жил ругьунлъун вуго магӀарул мацӀалда, жудур рахьдал мацӀалда гӀенеккизе хутӀбаялдаги вагӀзаялдаги, гьезул гьеб бичӀчӀиги, гьелъул гъварилъиги, гьединго къабул гьабиги жеги лъикӀаб букӀиялъ. Гьебго, гьединго кӀиабилеб причина яги багьана, цӀияб жил, гӀолохъаби, хасго гӀемерисезе магӀарул мацӀ кӀочола буго. МагӀарул мацӀ кӀочейги гьелъул магӀна буго, чиясе гьелъул менталитетги, гьелъул сакъафа, культураги, гьелъул динги, гӀемерисеб жо цадахъ бацӀцӀун ина буго, гӀемериселги гӀурусаллъун рахъула руго. Даже нечечӀого, чанги Кавказалдасаги Дагъистаналдасаги чагӀи руго, жив гӀурусав вугилан ахӀулаги, кучӀдул ахӀулаги, нечоги гьечӀо. Нилъер умумузул заманалъ гьеб жо рагӀун букӀаран цебесеб поколениялъул, цебесеб жилалъул. ЦӀакъ гӀажаиблъизе рукӀана яги ццин бахъизе букӀунат гьезул. Кинги кӀолеб бусурманав чиясе, магӀарул миллаталъул чиясе жив гӀурусав ахӀизе. ГӀурусав матушкаги, гӀурусила абиги букӀана нилъеца рогьо балеб рагӀи. Гьанчи капурлъиги исламги жубахъ хъубан чорпа гьабун буго. Хасго магӀарулазеги тавхӀидги, исламги родной рахьдал мацӀалда рагӀулачӀо, бихьулачӀо, щолачӀо, гьезиеги гӀемерисез жубахъ базабураб дин, къосабураб дин яги хисабураб дин бицула буго магӀарул мацӀалъ. Цинги нижер мурад букӀана рагьун каналго бичӀчӀизабизе дин рахьдал мацӀалда, гьединго дир основной, аслияб мурадги буго нилъер гӀакъидаги, нилъер иманги бичӀчӀизабизе миллатцоязде, магӀарулазе, ункъавго имамазул тӀахьаздасан. Нужеца хал гьабе, гӀемерисел, цо гӀаги, дие бихьичӀохъ нужее бихьунел нужецаго балагье. Ну, как бищун дагьаб гӀемерисез гьезул букӀунаро имам ШафигӀисул тӀехь босун, яги имам АхӀмадил тӀехь босун, я имам Маликил тӀехь босун, яги Абу ХӀанифа, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьезул тӀахьал росун, вагӀза гьаби, я дарс лъей гӀакъидаялъул. Кинацаго абула, ниж руго имам ШафигӀил мазгьабалъул чагӀи. Имам ШафигӀил мазгьабалъул фикъгьуги босун, имам ШафигӀил гӀакъида тей, гьесул убеждениеги, гьесул тавхӀид тейги, гьеб жо буго кӀудияб зулмуги, ошибкаги, хатӀаги. Цинги нилъ мекъи ккечӀо рукӀизе, Абу ГӀумар рукӀе, яги цогидал диналъул вацал рукӀе нилъер вагӀза абулел, гьев вагьабияв вугилан абула, гьев щибала къосарав вугилан абула. Дица рагьила имам АхӀмадил тӀехь. Имам АхӀмад щивавги бицила, гьесул тӀоцебе биография, гьесул тарихги, гьесул гьавиги, гьесул хӀакъалъулъ гӀалимзабаз абураб рагӀабиги, гьев чи вукӀана нужее лъала имам ШафигӀисул тилмиз, ученик, цинги гьесул тӀехьалдаса бицила нилъер гӀакъидаялъул. Я тӀад жубазе гьечӀо, я тӀаса бахъизе гьечӀо. Дица гӀади имам АхӀмадилги, имам ШафигӀисулги, ункъавго имамасул тӀахьаздасан гӀакъидаялъул бицулел цо гӀаги чи вихьизаве суфиязул, яги гьеб идараялъул связанный, муфтияталъул связанный чагӀазул. Щал рукӀан батӀалъи гьечӀо Дагъистаналъул, я къватӀир, Дагъистаналъ къватӀир рукӀе, татаразул рукӀе, щал рукӀаниги. Гьеб гьез бицунгутӀелъ гӀаламатги буго, гьел ункъавго имамазул тӀахьал рагьиз рагьун, гьенис гӀакъидаялъул бицунгутӀелъ гӀаламатги буго, гьезул тӀахьаздаги, гьезул беб гӀакъидаги, ункъавго имамасул беб гӀакъидаги, табигӀиназулги, асхӀабзабазул беб гӀакъидаги, гьез бицулеб гӀакъидаги цого гӀакъида гьечӀо. Гьев ункъавго имам рази рукӀичӀо гьез бицулеб жо. Наоборот, гӀемерисеб магӀарул мацӀалъул рагӀаби, диниял рагӀаби гӀарабал аслуялъ руго. Нилъее ТӀадаса ХӀамзат вукӀин, цогидал цересел шагӀирзабаз балараб мах, гӀемерал гӀараб рагӀаби хӀалцӀарал рукӀана шигӀралда. Гьанже цӀияб мацӀалда жаниб рагӀаби цӀа хӀалцӀарун дин гьанже бичӀчӀулечӀо точно. Щиб хӀалцӀабулеб современный мацӀалда, щиб хӀалцӀабулеб. Ну, хӀалбихьилахъ цо дагьа-дагьккун гӀараб мацӀалда хӀалцӀабиз бичӀчӀизе батила жо, иншаллагь. Ункъавго имамасул гӀакъида гьез бицулайчӀо гьезул тӀахьаздасан, щайгурелъул гьел тӀахьазда гьез бицулеб жо данде букӀалъала. Бищун тӀоцебе имам ШафигӀи, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, Аллагь гурхӀеги жинда, имам ШафигӀияс вообще-го инкар гьабулеб букӀана, гьукъулеб букӀана гӀилмул каламги, философияги изучать гьабизеги, лъазабизеги, цӀализеги, дальше распространять гьабизеги. Гьес гьеб жо, гьеб гьабулев чиясе наказание кинаб, хӀукму, тамихӀ гьабиз кколебги бицун букӀана, гьел чагӀазе гьукъулаги букӀана гьеб лъазабиз. БукӀаниги цо хадусел рачӀараб жилаз гьеб гӀилму каламги цӀалана, философияги цӀалана, гьеб цадахъ дина жанги, гӀакъида жанги жубазабуна. Хадур раккана мугӀтазилиталги, муржииталги, жагьмиталги, дагьаб ккун ашариял абураб фиркъа баккана. Гьезулги гьен жан жубазабуна гьеб гӀилму каламалъул жал. Гьелъухъго гьел дагьа-дагь ккун имам АхӀмадилги, имам ШафигӀисулги, ункъавги имамасулги гӀакъидадасан хилифлъана. Гьеле гьелъ гьез нужее рагьуларо цохӀо нухалъ имам АхӀмадил я имам ШафигӀисул тӀехьги, гьенис бицуларо диналъулги. Гьеб буго гьелъул сабаб. БатичӀони гьикъе, рагьилабе тӀахьалги, тӀехьа тӀаса цӀалалабе. Имам АхӀмадил тӀехьас цӀалалабе, имам ШафигӀи тӀехьас цӀалалабе, имам Абу ХӀанифа бу тӀехь Фикъул Акбар, гӀакъидаялъул. Имам АхӀмадил тӀехь бугьалаб Усулу Сунна нилъеца цӀализе бегьиб, иншаллагь, хадуб. Дис рус мацӀалъги гьеб имам АхӀмадил тӀехьас гьабун букӀана гӀакъидаялъул дарсал, кӀиго нухалъ записки гьабун, батӀи ютубалъ лъун букӀана. Гьанчиги магӀарул мацӀалъги запись гьабулеб буго. Цо гӀаги нухалъ дица гьабичӀо гӀакъидаялъул дарсал МухӀаммад бин ГӀабдул-Вагьабил шайхасул тӀехьасас яги Шайхул Ислам ибн Таймиясул тӀехьатӀас. Гьеб жо батанани цо гӀаги бихьизабе, дис цо гӀаги нухалъ гьезул тӀехь рагьичӀо. Дир мурад буго дир халкъалъулги, дир миллаталъулги, дир тӀенеккулел бусурбабазулги гьезул гӀакъида букӀизе битӀараб. Нагагьлъул гьезул батани МухӀаммад бин ГӀабдул-Вагьаб вукӀа, я Ибн Таймия вукӀа, шайх, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьел чагӀи къосарал руго, я вагьабиял руго, гьезул тӀехьалда мекъаб жо гунул ракӀалде ккун батанани, дис гьезул тӀехь рагьичӀо. Амма цо гӀаги чияс абизе кӀоларо имам АхӀмад, я имам ШафигӀи, я имам Малик, я имам Абу ХӀанифа, рахӀматуллагьи гӀалайгьим ажмагӀин, гьел ункъавго имамал къосарал чагӀи рукӀана, я гьезул гӀакъида битӀараб букӀичӀо, я гьезул игӀтикъад къосараб букӀана, гьеб жо гӀадамас абизе кӀоларо. КӀолеб гьечӀелъул дир миллаталъулги, дир диналъул вацал щал рукӀаниги тӀенеккулел, гьел киналниги нилъ цолъулеб жо буго, гьелъаслъун кӀалъалаги вуго, ункъавго имамги гьезул гӀакъидаги. Гьезул фикъгьги. Гьеб къоябго хӀалахъ дица тӀахьал дарцал фикъгьуялъул имам ШафигӀил мазгьабалда рекъон гьарула, Абу ШужагӀатас гьаруна дарцал, Мингьажас букӀа, цинги фатваги ШафигӀил мазгьабалда кьола, щайгурелъул дир миллаталъул Дагъистаналда гӀемерисел ШафигӀил мазгьабалда ругьунлъарал, гьенис гӀибадат малъарал, как малъарал чагӀи руго, гьузи цоги мазгьабалъ жо бицаран, цоязе бичӀчӀичӀо, цоязе мекъи бичӀчӀун, гьеб путаница ккечӀо букӀизе, цо мазгьаб ккун чӀезабун, щай имам ШафигӀилги мазгьабги, ункъа мазгьаб фикъгьуялъулги гӀакъидалъулги нилъеца рикӀкӀула битӀараблъун, щиб мазгьабдус бищунанги, что гьеб нух букӀи, иншаллагь, Аллагь разилъет. Но гьеб мазгьаб буго нилъее бигьалъизабиз Аллагьас кьураб нигӀмат, ункъавго имамги, Къуръан-хӀадисас босун, ижтигьад гьабун, къиясги, Къуръан-хӀадисги, ижмагӀги, гьенис нилъее ахӀкамалги, шурутӀалги, цинги арканалги, суннаталги, важибаталги, фаризаял жалги гьез полностью тартиб гьабун, кинабниги тӀахьазда хъван лъун буго. Гьеб фикъгьуе жанибги гьел суфиял абурал чагӀаз, кигӀан захӀмалъаниги гьезие, гьез гьеб тӀахьал фикъгьуги придерживаться гьавуларо, гьеб фикъгьуги кколаро. Щайгурелъул имам ШафигӀиясул китаб тӀехь букӀе, Ал-Умм абураб тӀехь букӀе, Рисала абураб буго тӀехь. Имам Нававиясул руго гӀезегӀан тӀахьал, тӀоцебе нилъер Мингьажу ТӀалибин, нилъер маржигӀлъун рикӀкӀулеб, бищун ШафигӀил мазгьабалъ авторитетун тӀехьлъун рикӀкӀулеб. Гьал тӀахьазда гьез гьарулел я мавлидал, я хабалъ гьарулел бидгӀаби, я гьез рицулел марагаби, гьел тӀахьазда гьез ратуларо. Гьеб мавлидги, гьеб бидгӀабиги хӀабат гьабулеб жо, суннатаб букӀарагӀан, лъикӀаб букӀарагӀан, Аллагьасда гӀагарлъулеб жо букӀарабгӀани, гьез гьеб тӀахьазда хъвазе букӀана, гьабулеб къагӀидаги, щиб заманалъ гьабиз кколеб, кинаб куцалъ гьабиз кколеб, гьелъие далилалги рачизе рукӀана, хадур рачӀа гӀалимзабаз шархӀ гьабула цадахъ. Гьез гьениб хъван гьечӀо, щайгурелъул гьезда далилал гьечӀо. Имам Нававиясул буго, рахӀимагьуллагь, Мингьажалда гьес абулеб буго, жинца какичур гьарулел дугӀаби хъвачӀо, гьес какичур гьабулеб къагӀида бичӀчӀизеги гьабун, шархӀги гьабун, лъезелъун тема. Гьенир гьес абулеб, жинца гьел дугӀаби лъечӀо, щайгурелъул гьелъие далилал ратичӀо, достоверный хӀадисал ратичӀо, кьучӀаб хӀадисал ратичӀо. Гьединго кьучӀаб хӀадис гьечӀеб жо, имам Нававияс гьебго жаназалъул тема жанги, чи вукъулеб къагӀида жанги, гъос хъван буго гьабиз кколеб къагӀида, суннатаб къагӀида. Амма нужец, эл муфтиятовскияз, суфияз гьабулеб жо гьенир тӀахьазда гьечӀо. Гьеб буго гьезул бищун кӀудияб ишкал. Гьез бицараб гӀакъидаги имам ШафигӀисулги, имам АхӀмадилги тӀахьазда гьечӀо. Даже фикъгьу гьез гьабулеб гӀибадаталъ жаниги, гьез гьарулел мавлидалги, зикрабиги, хатмабиги, гьел тӀарикъаталги, гьев ункъавго имамасул тӀахьаздаги батуларо, хадур рачӀарал факъигьзабазул тӀахьаздаги батуларо. Щай имам ШафигӀияс хъвачӀей тасаввуфалъ хӀакъалъулъ, я накъшубандитазул, яги къадритазул рукӀе, я щал цогидал тӀарикъатал, щайгурелъул гьеб жо гьечӀо дина жани. Гьел чагӀиги руго хадур раккарал, нус-нус сонал хадур, батӀи-батӀиял тӀарикъаталги, батӀи-батӀиял зикрабиги, цояб суннатал гьечӀел, цояб риел. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дина жан бачӀун буго нилъее кинабниги нилъее къваригӀараб жо. Нилъер дин цо бикьанани, ункъихъ бикьанани, общий къагӀидалъ, ункъо столбалъул рукну букӀилаха. Гьеб буго нилъер гӀакъида, убеждениеги, нилъ божулеб жоги, нилъ божи тӀадаб жоги, тавхӀид, кӀиабилеб нилъер гӀибадат, Аллагьас нилъ лъие рижун гӀибадат гьабиз, лъабабилеб нилъер шаригӀат, закон, бусурбабазул, лъалъун нилъер гӀадамазда гьоркьоб гьеб хьвада-чӀвадиги, хӀудудал границабиги малъулеб, ункъабилеб нилъер адабги ахлакъги. Яги ихсан аби, ахлакъги адабги. Гьебго бусурманчиясе киназего касаться гьабулеб. Щуябилеб нилъер сиясаги, шаригӀат, нилъер исламский хӀукмуги. Исламский хӀукму убратги гьабун, демократия лъез, яги коммунизм лъез, гӀадамазул ихтияр гьечӀо, бусурбаби житерас ккола, бусурбабазул законалда рекъон, бусурбабазул сиясат рекъон. Гьал арканал ункъавго щуялго, гьеб буго нилъер исламалъул кьучӀ, гьеб кинабни ислам бикьулелъа. Гьаб кӀиабилеб гӀибадаталъ жаниги нилъес гьабиз ихтияр гьечӀо, аварагас малъичӀеб жо, я Аллагьас приказ кьечӀеб жо, я изну кьечӀеб жо. Гьезул гьеб Къуръан-хӀадисатӀасги, ижмагӀатӀасги, къиясатӀасги гӀалимзабаз босун лъун буго шаригӀатги, полностью тӀахьал фикъгьулъулги жан бичӀчӀизабун буго нилъер букӀиз кколеб, кин-кин лъе Аллагьас лагълъи гьабиз кколеб, гьелъул шурутӀалги, арканалги, суннатал жалги, фаризаял жалги, гьенив гьоркьоб батуларо жо, я мавлид батуларо, я бидгӀаби нус гьарулел хабатӀар ратуларо, гьениб букӀула къокъ бицат аварагас гьабураб къагӀида. Гьелъа гьеб кунчӀарал чагӀи, гьел чагӀи гьитӀун ккана, гьеб тарал чагӀи цӀияб жо тӀа добавить гьабураб, тӀа жубай тӀас бахъе, гьеб жо буго Аллагьасул ццин бахъизабулеб жо, щайгурелъул Аллагьасул диналда тӀа жубазе я тӀас бахъизе гӀадамасул ихтияр гьечӀо. Цинги гьебго нилъеца гӀакъидаги, тӀоцебе Аллагьасе нилъ сундуе рижараб нилъеца гьикъизе ккола щибаб бусурманчияс. Нилъ рижун Аллагьас жинди лагълъи гьабизе. Нилъ жинди Аллагьас лагълъи гьабизе рижун ратанани, тӀоцебе Аллагь щиве лъаз кколарищ нилъе? Ккола. Аллагь щиве нилъе лъаз кканани, нилъес учат гьабула, цӀалула, лъазабула тавхӀид гӀелму, гӀакъида гӀелму. Гьеб жо буго бусурманчиясда лъаз тӀадаб жо. Аллагьас ан буго Къуръан жаниб, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فاعلم أنه لا إله إلا هو. Дуда лъае, гьечӀо жиндир лагълъи гьабиз мустахӀикъав цогӀаги илагь, إلا الله, Аллагь, цо Аллагь хутӀа. ЦогӀаги чи букӀе, хъанч букӀе, гӀака букӀе, индият лагълъи гьабулеб, моцӀ букӀе, бакъ букӀе, цӀваби рукӀе, шейхал рукӀе, щал рукӀаниги, гӀадам гьечӀо мустахӀикъав лагълъи гьабизе, цохӀо Аллагь хутӀизегӀан, нилъ рижарав, нилъее ризкъи кьолев, нилъ чӀаго гьарулев, нилъ хозарулев, нилъ жиндие лагълъи гьабизе рижарав. Гьелъ нилъер кинабниги батӀи-батӀиял гӀибадатал рукӀизе ккола Аллагьасе хасаб гӀибадат гьабун, ракӀалъуб гӀибадат букӀе, Аллагьасда уповать гьави, таваккал тӀами, яги Аллагь вокьи, яги АллагьасегӀан цоги муъминчи вокьи, хӀинкъи Аллагьасдас, такъва, Аллагьасдас хӀинкъи букӀе, цинги ража, Аллагьасда хьул букӀе, цинги гьаб кинабниги гӀибадатги Аллагьасда хурхун букӀине ккола. Нилъер букӀиз бегьуларо таваккул устарасда, яги жиндир хӀаким, начальник ватани, я хӀаким ватани, гьев гӀагарав чиясда, яги дур гӀарцутӀа, я дур рухӀатӀа, нилъер кинабниги таваккалги, ракӀ хурхи букӀине ккола Аллагьасда, рокьиги букӀине ккола Аллагьасда. Гьесда Аллагьасда рокьиятӀаги, Аллагьасда уповать нилъер тӀад жо цогӀаги жо лъез бегьуларо, щив вукӀаниги. Гьени гьеб жо буго ракӀалъул гӀибадат. Гьединго черхалъул гӀибадат букӀе, как букӀе, кӀал букӀе, дугӀа букӀе, гӀемерисел суфияз, гьезул мекъи ккеги буго, устарзабазда дугӀа гьаби, гьезда хьул лъей, хварал устарзаби, гьез хвасар гьариз къиямасеб къоялъ, гьез гьезул хӀажатал тӀураз гьаб дуниялалъ лъимал лъугьичӀезде лъимал лъугьиз, я гьезда лъун гьез Аллагьасда гьариз, яги цо-цояз напрямую букӀе, битӀунезда гьарун гьез кьез. Гьеб ха буго унго-унго гьеб ширкги, гьеб жо буго Аллагьасул бищун ццимахъдаб жоги. Аллагьас мун вижун жиндир лагълъи гьабиз, Аллагьас кьобуде ризкъиги, Аллагьас кьобуде кинаб нигӀматалги, а дур хьулги, дур дугӀаги буго устараса босун. Хаду гьедин гуккана гьез гӀемерисел чагӀи устарасе гьарун, гъос дальше, дос хаду Аллагьасда гьарун гурани рагӀуларила, гьелги руго вахӀчӀарал гьерсал. Гьелъги гӀадмер чагӀи гуккана. Аллагьас абулеб буго: «Ва нахӀну акърабу илайгьи мин хӀаблил варид», дун гӀагарда вуго дир лагъасда, гьале гьаб яромни вена бетӀералъ унеб гьетасги гӀагарда вугила. Цоги бакӀалда Аллагьас абулеб буго Къуръаналда жани: «Ва иза саалака гӀибади гӀанни фа инни къариб». ДутӀа гьикъани, я МухӀаммад, дир лагъзаз дир хӀакъалъулъ, дуца гьезда абе: «Инни къариб», дун гӀагарда вуго. «Уджибу дагӀвата дагӀи иза дагӀан», дица къабул гьабула, дица жаваб кьола дир гьарарав чиясда. Аллагьги рикӀкӀад вугила, амма Аллагьас жаваб кьолам гьерсалги рицун Къуръаналда дандеца кколареб жо. Гьезда гьоркьов васитӀабиги, трансформаторалги, хӀубалги ккезарун, гӀадамал рикӀкӀалъизавура Аллагьасдас. ТӀоцебе гьел устарзабазда хьул лъезе гьабун, гьезда гьаризе гьабун, гьеб ширк букӀиналъун рикӀкӀалъизавура бищун Аллагьас рихараб гӀамал. Гьел бидгӀабиги гьез гьарулел, гьел хатмабиги, гьел зикрабиги, гьебго хӀалахъе хабатӀ гьарулел бидгӀабиги, гьебго мавлидалги, гьелги гьарун Аллагьасдас рикӀкӀалъизавура, щайгурелъул аварагас абулеб букӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хутӀба абураб мах: «Куллу мухӀдасатин бидгӀа», щибаб цӀияб жо дина жан бижизабураб жо буго бидгӀа, «ва куллу бидгӀатин далала», кинабниги бидгӀаби къосе буго, «ва куллу далалатин финнар», кинабниги къосе буго жужахӀалъ жани. Вас хӀисаб гьабе, Аллагьасе рихула, Аллагьасе ццин бахула, дуца Аллагьасул дина жани гьечӀеб жо тӀабижизабураб мах. Гьеб сабаблъун Аллагьас жугьутӀазда нагӀана кьуна, гӀодогӀанги гьаруна, гьез жудухъ битӀараб дина жан гьечӀеб жо хъвай сабаблъун тӀахьаздаги, гьезие дин хисаби сабаблъун, Аллагьасул ццин бахун Аллагьас нагӀана кьурал чагӀи руго. Гьединго нилъер дина жан бияб жо тӀас бахъизе лъугьанани, я тӀа жубазабизе лъугьанани гьечӀеб жо, суннататги Къуръанатги Аллагьас малъичӀеб жо, гьеб жо буго Аллагьас ццин бахулеб жо. Гьеб жо буго къосилан Аллагьас, гьеб къоси аварагасха, гьеб къосиги жо хӀажам гьабула. Гьеб буго бусурман чияс цӀунизе кколеб жо, жиндир тӀоцебе бищун Аллагьасул ццин бахулеб жо буго куфруги, нифакъги, ширкги, гьелъас цӀунизе гьабизе ккола, Аллагьас цӀунизе гьаризе ккола. КӀияб гьеб цӀулъа цӀунизе ккани дуца лъазабизе ккола тавхӀид гӀелму. Гьелъ малъула Аллагьасул кинав вугевги, Аллагьас сифатги, дуе Аллагь вокьизе кканани, Аллагьасе букӀизе кколеб къадар гӀибадат гьабизе ккани дуе Аллагь лъазе ккола. Аллагь лъаларав чиясе гьесие лагълъи гьабиги битӀараб кколаро. Гьесда хурхиги, гьесда рокьиги, гьабулеб гӀибадаталъул тӀагӀамги щоларо чиясе, Аллагь лъаларав чиясе. Дуе лъазе ккола иманалъул анлъабго рукну. Гьелъа божи, гьеб цо гӀаги гьелъа божичӀони дур иман камиллъуларо. Гьеб буго дуе лъалаха, гьеб Аллагьасда божи, хаду аварагзабазда божи, хаду Аллагьасул тӀахьазда божи, малаикзабазда божи букӀи, къадар букӀи, Аллагьасул къадарги, лъикӀаб букӀи, кошаб букӀи, Аллагьасдас букӀи, гьеб арканалги лъелъас ккола. Гьединго имам АхӀмадис рехсон руго шафагӀаталъул хӀакъалъулги, цинги асхӀабзабазул макъамалъул хӀакъалъулги, цо-цо къиямас къоялъ рукӀизел гъайбиял жал нилъее лъаз кколел, нилъ божиз кколел. Имам АхӀмадица ракӀарун гьеб тӀехьатги, гӀемерас гӀалимзабаз гьеб тӀехьада бакӀарун буго. Дир насихӀат буго, диналъул вацазе, магӀарулал миллаталъул чагӀазе, дуе гӀемерисел чагӀазе лъаларо ашгӀариял шари, матуридиял шари, гьезда гьоркьобе батӀалъиги лъаларо. ГӀемерисел чагӀазе лъаларо салафазулги халафазулги гьезда гьоркьобе батӀалъиги, щал вопросазда гьезул хилифлъи бугеб гьезие лъаларо. ГӀемерисезул бихьиги бичӀчӀиги букӀула цо доба гьанир рагӀараб харбазас босараб. Гьел вагьабияз щибали гьабулел, гьел кинал рукӀулел. ГӀемерисев чияс гьеб лъаларо. Но салафиял рукӀа, агьлу-сунна рукӀа, халафиял рукӀа, ашариял рукӀа, суфиял рукӀа, киназего рокьизеги рокьула, хӀурматги гьабула, къабулги гьарула ункъавго имам. Цо гӀаги салафияв, жив вагьабияв абулел цӀар лъурал чагӀаз абунани, дица имам АхӀмад уважать гьавуларо, я дица гьесул тӀехьалъ, гьесул рагӀи босуларо, я имам ШафигӀи дица хӀаларулев кӀалъарав чи, гьев чи къосарав чи вукӀиналъе щаклъи гьечӀо гӀадамасда. Гьев чи вуго сектантги къосарав чиги. Цинги цо гӀаги дие кколаро ханчи ашариявги матуридиявги ункъавго имамасда кӀалъалев чи вукӀине вацечӀо. Цо гӀаги кинацаго гьезги уважать гьарула ункъавго имам. Дир тӀоцебе дагӀват дица гьабураб гьабиз байбихьарас нахъ букӀана дир ахӀи, ункъавго имамасул хӀакъикъат рачӀа, дир диналъул вацал, я дир миллат цояв. Ункъавго имам вуго кинабниги умматалъ нугӀлъи гьабурал, гьел чагӀи ритӀухъал рукӀаралъеги, Аллагьасда хӀинкъулел рукӀаралъеги, гӀалимзаби, имамзаби рукӀаралъеги, гьез нахъа тун вуго жиндир тӀахьалги, тилмизалги, гьез нилъер щвезабун буго гьезул фикъгьуги, лъие малъулеб, гӀибадат гьабизе малъулеб. Гьединго тун буго гьезул гӀакъидаялъул рагӀабиги, цоязул тӀахьалги. Нилъец киналниги цолъиз кканани, тӀоцебе нилъ руссиз ккола Къуръан-суннаталда, хадув гьев ункъавго имамазул бичӀчӀиялда. БукӀе гьеб гӀакъида, букӀе гьеб фикъгьу. Гьелъа нилъ гьеб ккун чӀанани, нилъер докьа хилафлъиги тӀагӀула, гьел бидгӀабиги ширкалги тӀагӀула. Нилъее Аллагьасе бокьухъ цолъун Аллагьас амралъ: «واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا». Нужец ккое Аллагьасул тӀехь, Къуръан, Аллагьасул хӀабл магӀна букӀулаха, гьадинго тӀоцебесеб нилъее бичӀчӀулеб магӀна буго Аллагьасул квар, вере в Аллаха. Ну, лъу мурад буго Аллагьасул тӀехь нуж ккое кинацаго, ولا تفرقوا, нуж рикьуге. Нилъ рикьула, щибав чи цо тагӀассуб гьабун, цо сектант гӀадин чӀанани, жиндир гьав устаз, гьав тӀарикъаталъул устаз, гьаб накъшубанди, гьал къадариял, гьал рифагӀиял, гьал шазилиял, и батӀи-батӀиял тӀарикъатал руго, 100 батӀиял тӀарикъат. Гьелъасги цӀикӀкӀун руго батӀи-батӀиял. Гьел Египеталде анани, Северный Африка, дальше, Жана Африкалде анани, гьезул тижаниял, туги-тугидал, батӀи-батӀиял тӀарикъат рукӀун жо гӀумралъ рагӀичӀел. Гьезул цо-цоязул жегиги цо гӀемерго шайтӀан изватсабрал, шайтӀаналъ махсар ккурал чагӀиги рукӀула, цояб гьанис ханжарал къазарун, цоял батӀи-батӀиял зикраби ургъун, цоял кӀанцӀулел, цоял рекерулел, цоял ахӀдолел. Гьеб шайтӀабал махсар ккун гӀемерал чагӀазе хисаму тӀарикъат, щиб ислам. Ислам дов тӀарикъат ракки цереккун, нусун сонал ин цереккунги ислам букӀана, исламалъ букӀана гӀакъидаги, фикъгьуги, исламалъ букӀана гьебго хӀалахъ шаригӀатги, нилъер цӀунуз кколеб, шаригӀат къваквадиз кколеб. Нилъер гьенив гьоркьоб букӀана тазкияту нафсги, такъваги, иманги, махӀаббатги, таваккулги, ихласги, ихсанги, берцинаб адабги, ахлакъги бусурманчияс букӀиз кколеб. Гьеб жо букӀана нилъер асхӀабзабазда гьоркьобги, аварагасулги букӀана, ункъоги имамазулги букӀана, гьелъие ахӀулеги букӀана. Имам Маликица абулеб букӀана, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, нижеца гӀилму босулеб букӀичӀо адаб босизе цебеккун. ТӀоцебе нес босулеб букӀана адаб, хадуб малъулеб букӀана гӀилму. Щайгурелъул мутагӀилиясулги, цӀаларав чиясулги тӀоцебе букӀиз ккола берцинаб адабги, сабруги, тӀабигӀатги, гӀадамазул, аварагасда релълъараб тӀабигӀат къварагӀан гьес гӀамал гьабиз ккола жиндир нафсалъ ккутизе, гьеб мах гьес исламалда гӀадамал ахӀараб мах, ислам малъулеб мах гӀадамаз къабулги гьабула, сахадур рилълъахъула. Дир ахӀи буго дир миллат цоязда, нужер гӀакъида боце ункъавги имамасул гӀакъидаялда. ТӀокӀав къуркьарав чияс бицулачӀо. Яги ункъавги имамасул тӀоцебе прямой ученикал. Имам Музани вукӀана имам ШафигӀил ученик, имам АхӀмад вукӀана имам ШафигӀил ученик. Музанилги буго тӀехь Сунна, имам АхӀмадил буго тӀехь Усулу Сунна, гьединго Абу ХӀанифал тӀехь буго Фикъул Акбар. Гьезда сверять гьабун, гӀемерисел имамзабазул цо мнение кинги букӀана, гьелъа тӀачӀа. Гъоркь аранани, через 100 сон, 150 сон ваккана имам АшгӀариги. Имам АшгӀариги вукӀаран цин мугӀтазилитазул бищун кӀудияв. Хадув гьес тавбу гьабунил абуна, гьес мугӀтазилитазулги, жагьмитазулги, яги муржитазулги, агьлу-сунналъулги, то-то арал журараб, цо какделагӀанаб гӀакъида лъугьана гьесул, гъос босана агьлу-сунналъул мнениеги, мугӀтазилитазул мнениеги. Ахир хос цебеккун гьес хъвана тӀехь, «Рисалат иля агьли сагър» букӀе, цогидал рукӀе, жинца жиндир гӀакъида, жиндир имам АхӀмадил гӀакъида тӀабусанила, жиндир гӀакъидаги гьаб бугилан баянги гьабун тӀехь хъвана, гьесие жиндир букӀараб гъоркьохъеб гӀакъидаги тана. Гьесда хадур рачӀарал чагӀаз гьесул гьеб гӀакъида, гъоркьохъеб букӀараб гӀакъида дальше щущазабула, ракьалда тӀибитӀизабулеб буго. Гьеб мнениеги толачӀо, гьеб гӀакъидаги толачӀо, гьелъ ккарал гӀемерал хилафал. Гьев имам АшгӀари ахирисеб сунд хварав гьеб гӀакъидат гьел гӀадамал руссанани, Муртазали рахӀимагьуллагь докторасги хъван букӀана, мисал, агьли сагъралъул шархӀги гьабун, тахӀкъикъги гьабун, гьеб имам АшгӀариясул хос цебеккун букӀараб ахирисеб гӀакъида букӀи баянги гьабун. Гьебго хӀалалъ гьел тӀаруссанани, имам, усулул суннат имам АхӀмад тӀехьалда руссанани, яги Музани тӀехьалда руссанани, я имам ШафигӀил жиндирго тӀахьаздаса гьесул рукӀарал рагӀаби гӀакъидалъул рицарал тӀехьалда руссанани, нетӀаги нотӀоркье хабарги тӀагӀула, фитнаги лъугьула, дагӀбаги лъугьула, аварагас малъараб, Къуръан-хӀадисалъ бачӀараб, имам ШафигӀил мазгьабалъ жанибе гуран гӀибадатги гьабуге, гъоз нилъее баян гьабураб къайдалъ. Имам ШафигӀиясулги гьесул учениказулги рукӀараб гӀакъида тӀаса чӀа нуж, валлагьи, биллагьи, таллагьи, нотӀаги нетӀоркьеги хилафги тӀагӀула, хабарги тӀагӀула. Но муфтияталъ гьезие Къуръан буго, русазеги, капурзабазеги угодить гьабизе, гьезие лъикӀал рукӀизе, цинги исламалъул церехъабилъун жал рукӀизе, цин жодор тӀокӀ гурони машгидалги рукӀчӀо рукӀизе, жодор тӀокӀ гурони жамагӀаталги рукӀчӀо рукӀизе, даже цоги тӀарикъат я цоги тӀарикъаталъул цоги ижазабил чагӀи, цо гӀаги чи данун кколочӀо. Гьеб жо буго натуральный тӀагъутлъиги, натуральный зулмулъиги, гьеб жо буго къосиги, гьеб жо буго хиянатлъиги, жиндир умматалъеги бусурбабазе гьабулеб. Хадусеб дарситӀа дица, иншаллагь, Аллагьасул тавфикъалдалъун, квербакъиялдалъун дица гьабизе буго дарс, тавхӀидалъул, гӀакъидалъул важность бицун, щиб гьелъул кӀвар кьез нилъее, щай гьелъие кӀвар кьез кколебги, щай бусурманчиясе гьеб лъаз кколебги, следующий дарсида бицизе буго. Хадусеб дарсида дица бицила имам АхӀмадил таржама, щив вукӀарав имам АхӀмад, рахӀимагьуллагь, гьесул лъихъ цев цӀаларав, щиб гьесул хӀакъалъулъ гӀалимзабаз абулеб букӀараб, гьебги къокъ гьабун бициз гӀамал гьабила, щайгурелъул имам АхӀмадил кӀудияб сираги тарихги буго, гьесул бицизеги гӀемер жо буго. Имам АхӀмад вуго нилъер агьлу-суннаялъул гӀакъида цӀунарав чи, мугӀтазилитазул цӀун, халифатги бугеб мехалъ, гьел вазирзабазги халифаясги цӀарал чагӀазда хӀал гьабун, Къуръан бижарабулин абизазе лъугьун, гьел мугӀтазилитазул гӀакъида щущазаби лъугьараб мах, чӀванги, кьабунги, жанилъунги, имам АхӀмад жанин ккейги, чӀвархун тӀиле, хьупаз чӀвархунги, гьеб хӀехьезе хӀехьон, гьеб гӀакъида цӀунарав чи имам АхӀмад. Гьелъ имам АхӀмад вокьулев чиясе суннат бокьулел, гьев рехарав чиясе суннат рехарилан гьедигӀанцин гӀалимзабаз абулеб букӀана, гьединав къуватав чи вуго имам АхӀмад. Гьесул гьеб тӀехьги, цӀарал чагӀаз абун буго, гьеб Китаялъ гьениб щвезегӀан инзе ун щвез букӀаматана гьеб гӀелмуги гьеб тӀехьги, гьениб щун инзегӀанги мустахӀикъ абулеб тӀехь. Хадуб гьелъул баян гьабила, иншаллагь, следующий, хадусеб дарсид. Аллагь разилъаги, Аллагьас кьеги нилъее гӀелмуги бичӀчӀиги, хӀакъаб жо хӀакъаблъун бихьизеги, нилъее хадурилъизеги, нилъее батӀилаб жо батӀилаблъун бихьизеги, гьеб тезеги, гьелъас рикӀкӀалъизеги. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.